Акельсикс. А? Какая задача? Умер. Охренба задача. Номер 11. Давай, прочитай. Расстояние между двумя городами автомобиль преодолел за 3 часа. За первый час он преодолел 37% расстояния, за второй 36%. Оставшееся расстояние, сколько процентов составит расстояние пройденного автомобиля за третий час? Рыба уже. То есть автомобиль проехал путь какой-то, да, не знаем какой. Да. Жолды 3 сағатта өтті. Жол бар. Дұрыс па? 3 сағатта өтті. 1 сағатта қанша процентін өтеді? 5% өтеді. 2 сағатта оставшегося дейді. Қалғанының 36%. Оставшегося. Понятно? Что-то остается. Да, Лужан? И в третий час сколько процентов проехал этот автомобиль? Ассаламу алейкум, бауырым, қалай саман кесіп, жарнамы жүрсіп, жарнамы жүрсіп, жарнамы жүрсіп. Рингеріңіз ой істемей, мама, жүрме, мама заставили депесе, кеме қойатын деп. Кірдіңіз ой істем, бауырым. Так, не істейміз, енді осы бір расстояниеміз бізді, қанша километр? 100 километр деп алайық та, өйткені процентпен жұмыс жасау не оңай болады. Любой километр может дать сесть. Мы даем 100. Почему? 100% работать что? Полетит то? Легко. Лимит автома. Олегтың мамасы өстіп отырады, Олег. Всегда самықтан. Нұрсұлтан ше, ойы бол. Ешқандай қызға тиіспейді ғой. Так, от 100 километров 37,5, это 37,5 километра, правильно? 37,5 болады, оңай болады. 100%, 100 дейсің, маған бөлесің, сонда қайтқан 37,5 шығады. И надо на алтастай сіне қалғанын қамай ма, дұрыс па? Проехали же этот путь, на жол жүріп тұр. Қалған қанша болады, алсаң? 5. Алып тұрсыз ба? Алып жүре күде берсін. 36 айрыңыз. Көздерім сенің алмаймын деп жатыр. Сол үшін алып көрсетейін жатыр. Ана айтта көгім. Теперь оны әкін. Көздері. Түсінберім. Бұрай берем. Десет күйіп, да? Минус 5? Бес, я. Екі. Девятка сұрға. 9 минус 7? Екі. 9 минус 3? 6. Ха-ха-ха. Километр, правильно? Эн содан 36 айрыс. Надан табар. Айрыс. Тапаса. 36-та. 36% табасын. Қосамыз. Алам, жоқ, жоқ. 62 деп ес ол 100%. Яшен Курас. 62,5 берем как? 100%. Это у нас новый путь. Қалғаны жаңа жол, да? 36-ын таптық. Несіңіз процентін астына процентті? Жазамыз. Ананы көбейтеміз, содан кейін ананы бөлеміз. Это умножаем на это? 9. Делим, чтобы найти x. 62,5 умножаем на... 36. Делим на... 100. Мы знаем, да? Что мы знаем, красавица? Что запятую можно убрать отсюда, в верхнюю часть. Сюда можно что? 0 поставить. Не деген мы, не деген бас. 4 қысқарат 36 минут 0 десен.
Екеуі 25-ке бөлек. На 125 елі. Ал 8. 5. 8. 8. 8 бен 36. 4-ке қысады. На 4 елі. Маған 2 нал 9. Болды қысқаман көмекен бен. 9-ға. 10 көбілсен. 45. 2-ке. 45 екке бөле алмасаң, әдемі ойыңнан 0 қосып өрдің. 400 екке бөлесің. 225 болады. 0-ді ойдан бердің ғой? Иә. Осы неге? Қатыр ғой. Значит, 2-ші сағатта қанша жүрген? 27-де 5 километр жүрген, дұрыс па? Иә. Енді 68-ден 36. Адан 66-сын 36 емес, жаңа километрден километр аласың. А, иә. Ана 66-сың? Тен шығады. 40. Километр, 40 километр, 100-дің қанша проценті? 40%. Д жаза? Баламыз. Бал. Сәл осын жаза. Тез, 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 тез. Тез. Үшіміз бар, не давай. Ха? Не жаза. Кімде сенде ма? Құлбаста. Йо, келіп көке. Мама говорит, да, нет. Юг. Хочется. Я мама на то, что она не говорит. Хочется вот. Хочется. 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 Осы төртте алыпты. Икс ылағасында. Енді соң маған көбейтесіп. Мәні, маған көбейтесіп. Жоқ, X-тің орнынан алып қойасың ғой, өзің көбейді. Сосын мынаны қосасың ба? Сосын мынаны қосасың ба? Сосын сізде де бар ма? Ха. Қан. Қан. Әлі тұрып тұрмыз. Қайсыңды көйтеп көрген, мәсе тоқаңыз, пожалуйста. Бүгін тазы 7 грамм 0,5%-ін 0,5-ін. Ай, не кидала. Ха. Сейчас надо купить из купить из ума? А? Да, сувал. Купить из ума? Да, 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 өткенде шығып көрсе өдің бұл? Жоқ, ол патр көрі. Бақыш көп көр аскырбай жүр. А? Еті, қадымын болу ғой дәрсі. Жазын ба бүгін? Қан? Жо, жазы ал. Жа, ер көке. Салам, ер өтш, күшін тартыш көкім. Оны мәс, күшін тартыш. Инкарушка, прочитай-ка. Периметр прямоугольника 28 сантиметра. Длина его от носица к ширине как 4,3. Найдите площадь прямоугольника. Угу. Если говорится отношение, что думаем? Рядушком? Х. Х и есть, думаем, да? Игорь, как нас тесе? Хасын Алиеса бар деймыз? О, Х. Қатында сей бар аса бар дейміз, не сей бар дейміз? Икс бар дейміз.
Периметрдің формуласы көгім? А плюс Б. Жақшы жылған А құрылған ба? Болу? Па бар ма? Периметр. А бар ма? Бар. Б бар ма? Бар. Периметр есть. Па равно А плюс Б. Па қанша? 28. А қанша? А равно 4х. Б равно? 3х. 14. 14. 14-та 28 бөлесің. Жеті, екі, өте, 14. 14 мен қалап тұрсақ не болады? Бөл. Екі. 16 жоқ. Мұй, біткен жоқ қой. Екі. Дейіз бөлін дұғырды. Правильно, мұйым? Бұқ, екі. Ақылдым. Мұндай өте жоқ қой. Оу, екінсі мұй пайда болды қан. М4 көбейді 2, 3 көбейді 2. Мені бас. Солар көбейді. Деген бас, не деген мейді. Деген бас, деген, а? 8 көбейді 6, 8. Ана көбейдесін. Х-тің орнына қойып. Дұрсто, х тақтық қой. Емін а х-тің орнына қойып. Дұрсто, бұрадан? 8 қыс. 3-ке 2 көбейдсен? 6. 6. 4-ке 2 көбейдсен? 8. Енді бізден не сұрауады? Алдан, площадь сұрауады. Алданның формуласы? А көбейді бұ, А көбейді бұ. Тен шығады 48. Деген бас айналай. Атыңнан айналайын, ништен деген. Ұғы, ұш? Мә, қосым жауында? Ға? Күлмен шығы құтты. Құдайым ау. Сервара қашып кетеді қол кәм. Ағай мен емес, мен ғой. Сервара бақшы қолмен қолады. Окесі. Ағай мен. Сауыжан. Қашыншы. Қашан. Қашпай. Әбіче іштамын. Жоқ жаным сағын сен кемін. Йо, қап тұрпайды. Нормально, ну, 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 Болды тоғызға тоғызға болдыңыз. Өй, шықты. Кен тоғызға тоғызға? Кен бізден қысып өтші. Өп, өкен. Ай, өзімен алап қо? Тұнш отыр, тұнш отыр. Камера қалса қай қалтанын 500-ін шарт беріз. Тұнш отыр. Тұнш отыр, қалқына. Өз көрмі қышы дейді. Енді қысы қысы келді. Қысы қысы келді қо? Не құрдың? Мен де ұрғызғай не орынна, я? Орайыңыз. Жаным менің. Құным менің. Сен тілім тарын ойынсы отыз ж? Өз оңын кетсе басын. Тілім тарып бітсе жағын айналып бітсе ұзақ. Ай, 54-28-і білмей. Жаным менің 28 емес ол жерде мұйыңды істек құрын. Асау болайын, алай. Қостың ба көгім? Қостың ба көгім? Қостың ба көгім? Тез, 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 жаңын сол, айын сол. Артында, бөлім сол. Йоу, йоу, йоу. Үш. Үш, не деген бас, айын, алай. Қолыма шықтың ба? Ай, қолдырым шықтың. Ай, шықтық қанайшын. Қашал жолында көрсеңіз аңыз. Күсіміз. Бағалан қосамыз, ә? 26 қосамыз. 9, 2 өйдеміз. 18. 54 тен 18. X. X тен неше болар? 3. Правильно? Тройка бұл. 3 умножное 2. 3 умножное 2. 3 умножное 2. Ой. 2 умножное 3. 6. 3 умножное 3. 21. 21 умножаем на...
6. 126. Мен чыкты. Сен чыкма. Мен алып чыктым. Жазмаңша қаяным. Аға қозғаншы, жазмаңша. Нені? Ананы. Қайсыны? Ананы. Жазып қой не? Я. Сіз маған бер бұл. Сақ бол. Кет 10. 3. Одан 15 деген қате жоқ. Неше? Оқсын үшті. Имеется раствор пищевой соды массой 150 грамм. Концентрация пищевой соды 40%. Сколько граммов воды надо добавить, чтобы концентрация раствора стала равной 15%? То, что раствор, ну, раствор, у него масса 150 граммов. Потом его концентрация соды, ну, пищевой соды 150 6000 болады, да? 6000 болса 60 бола ма? Иә, 60. Айна. Ағай жоқ қой онда жоқ. Ағай жоқ қой онда жоқ. Жоқ. Жоқ онда, бірақ жауабым. Теперь вот эта концентрация говорится. Сколько процент должно быть? 15. 100%? К нему сколько граммов нужно добавить, говорится? 150. Ты добавляешь какой-то грамм, не знаю сколько. Он хотел просить было продан? Ха-ха, если можно. Сука? Кристин, знаю, на кузове темнес. Ага. Болемс. Шуну на улапс. Жилю курсу X, тем, нага на кузове тем, алтаму было, 6 тысяч будет. А на кузове тем, то чужу было. Бүгін біткен жоқ ай, жаным, жаным, солым, аспандағы жұлдызым. Мен кітап қосылып болса, мен қарап тұрсаң. 250 болу керек. Алу! 250 болу керек. 250 ағай. Біт жазы. Балуарымыз. Бал, жазы ол бүкіл. Ағай мен қаде шықпады ол. Сен өтірік істегесің ол шығару жолы, қан шығару жолы. Барма, осындай ма шығару жолын, осындай болса базы жоқ, қате жоқ. А өтіртен апаңа шейпек пісір тұп істесең? Апам шейпек пісір. Шығы батыр ма, красавица? Ағай, дасқа шығар, дасқа мектептегі шығарыңызшы? Балаларды. А? Бұл мектеп емес қолды. Маңда сен да билеп тұрмау. Аяғыңа түсіп көтсе не болады? Айыз болады. Ештен болмай. Ештен болмай. Дәдәңе деме жауап берем, аяна. Ең бастысы, Севараға не де жауап берем? Ештен болмай. Ештен болмай. Ғашығымның аяғыдан айырден қайрадаған кетшірмей ма сіз? Болды ма? Қостың ба, қоғам? Ай, малыз, ең нағын осы үшін. Кетке бесті осы үшін. Ага, я могу не сказать. Я понял, что с ним.